natu ia na o te ina tatu se tala natu whaftaia oe ta mai lo lofa i lo anga lei lo wha maoni whaftai ono oe le tua me o tonu o oe le tua le lei o oe le tumtatia ni tula i o matua whea tuia te oe ta ma so soani i le awonanga o le tala leo lo malo. A mata e ta male nei po kalame me ni faso. A la vale tala ina. O lo tala le. So swani mai o ta ma. So swani ele alo la upu. So swani me fo e ta ma. Ile fa fonga. Male mai mo ta pai mai o tangata. A mai ona matu facing a ringa fa pea tu dea. Ia te oele vi inga. A mata e se o lon fai. Tu mawe te oele vi inga nei se o fava. A meni. O te mo i fatu lou. Sa moa le atu tofi. Ia, a mata mai la vai. Alai tele se pa ia. Filima. Tu lou. Tu lou na ia. O te fifia fa talo fatu. Sa moa. I lau mai moa sila mai. Nei tu la. A talo fatu i. A ona tofia le tua. I ona tulanga fa lupe. Malo le. Tawata. Malo whaiwa. A talo fatu i tamali i mwhailaunga o se tatu atinu. Nga te lea ia. Whanupolo tofinga. Ia o tua ala wa sinsina. O le malo senu. Si o lawe yalo whana witi. A tualo fo i whatalofa. Ia i woma paanga masani. O le awa unanga nei le Christ Kingdom Ambassadors. Talofa le nei tula. E le mwhaiona whangaloina. Ia au ona tofi le tua. Olo o ngā lue. I le misiona o le CKA. Talofa tuai le sunga le. A whengainga. Sunga patonu. Sine pasta. 𝚟𝚑𝚎𝚘. Ia malfatua. Ia le ngata ilea. O le auso umalava. O le ongalue. Il me o nanga le CKA. A talo foi le. Takta ia le CKA. Auckland nei alo sunga le. I whiwhiau. Rev sua. Malo le se whanamia. Le ngata ilea ia o oe o ngalue le mission of CKA. O te fifia e so ole. Ta upun tanoi nai le sunga le. A whirenga a su awe aso tona e tunei. A wenga lo mta upo e lua. Whai upo e whasuma lua ngai whasuma fitu. O lea whatu a mai a o na launga le. Apostolo reo pete. Ina mta upu le lua. Na mauai e lato o ina whatatali lau ile potu o pitolu. Ile ngang pa ia. Ina wa maua e ngang pa ia. Tu la i lora apostolo le pete. Ma ia la unga lo tangata. Ai o se tala fia ile mta upu lea. E umana la unga tangata ni o pete u whatu muina le mana le ngang pa ia le aso Pentecost. Ai whai mental tus pa ia. E tolu wafe tangata na papatisoina ma la tutalia le upule o le malo le tua na la waina e pete. O whai upule whasuma luanga e whasuma fitu. O te fia whasoa e te ene fiafi. Whautuina la whasoa le fiafi ni whapea. O le mafutanga a tangata taritonu. The fellowship of the believers. O le mafutanga a tangata taritonu. Tangata taritonu ia. Le tolu a whenea. Le ana taria ina. Le upo le atua mapapatiso ina ua la aunga iai pete ui tangata ni. O le mafutanga la lea le ute manao. Si e tatu wawai. Maturi matai.
Po feo le anga ye maftanga le. Ile di fatua uman tadia faltanga. Ai o me mana ya. Po anga yo inga tangata ni ina umana la tu tadia faltanga. Pena uman tadia faltanga toi fo I tangata ilo nei ainga. Toi fo I tangata ilo nei o langa sayai. Pena yaini suinga mani fallinga va aya. E atangia le upulea mar faltanga le na talia ina tangata ni tolu wafe. Ina ua uman lau ngā pite. Poi poi fasu malua. Poi mai. Ua tu maupea I la tau I le mata upu ale au apostolo. Ma le mafuta fatasi. Ma le tofita finga o le aretu. Ma talo talonga. E me mana ia le inu fei upule fasu malua. E fata ia me ata tau I le tala le fe mai ua tu mau. Aleluia. O le mana ia le tangata talia faltanga ma tu mau. O mantalia tolu afe lea o le upo le atua faltanga ma patu sisoina. Fa mai ua lato tu mau. I le mata upu ale au apostolo. O visiri o le mata upu au apostolo. E lo sin mata upu tau peteu. E lo sin mata upu tau yoane. O le mata upu tau le malo. O le mata upu tau le tangata ingoia ke wiso Yesu. O le mata upu lea. Aleluia. O le mana iai. O mantalia falta. E fe mai ua tu mau. I le mata upu lale. Mata upu le malo le tu. Rizalo. Mta upule lena tala hina e apostolo. Mana tu o le movement, o le urua movement lea o le ekalesia. Praise the Lord. Lea I le mta upelua. Ile malea, ele ngata wata ta ua lato tu mau. Ile a onga lea au apostolo. O le a onga whaasanga ya ke wiso Yesu malona mahalo. Efe mai ua mafuta whaatasi. Praise the Lord. E te lo e ere maro si anga o le mafutanga. Hallelujah. There is power in fellowship. Pea mai fatasi. Hallelujah. E foi upol tu si me e tupu fatu tu el tau longolongo. O le angana o le mafutanga. O le mafuta fatasi. E fa maro si awa e lisi uso. O le sikevisiano. Ai le fai e le sikevisiano tal le sikevisiano. O le matango fiena o le mero le mafuta fatasi. E fa maayero a mero a mea. Ia leli. Mafuta fatasi. Pea fai atu lau tua le fiafi nei o le mafutanga e tatu. Aleluia. Ile malia. O le tofito finga o le areto. Praise the Lord. Tofito finga o le areto. Na o so o Yesu na mori mawina le aso lea. Le aso o le paseka a Yesu maona so I le afeafea o pitolunga. Ala lea. Le o wha masani e le tolu wafelea. Praise the Lord. Ona o mea na vaai na mori mawina e so o Yesu I le rato mafutanga ma Yesu. Le o wha taita e tangata ia. Tangata u whai mai wala tu talia ina upo le atua o papatisoina. O le areto. O Samoa, a mafuta Samoa, e whai loa re whaalolongia o le mafutanga. Ina ua pati le ava. E mafuta lo Samoa e ta pati le ava. Ava le whelo inga. Whelo ai o le mafutanga. A o loo taha whipe a mafuta ke usian. O suli o le malo le atua. O ampasa le malo le atua. O sitisene le malo le atua. E whaamanatu le, whaamantunga. Hallelujah. E mafuta lo ke usiano. E tauna whai whaamantunga ia. E whaamanatu e. E taulanga na whai ke Yesu. Ala lea e. Lea mtato mon mawina. E leo ruai ngai o inga leo re kalesia. Mwana vaenga mna mbuli le I whai upule whalua. Talonga. Hallelujah. Praise God. Ele o se sleep over. Hallelujah. Ele o se makamaka lakapi. On mafutanga lea. Mea, olo o yei mani matsa upe ta ole talonga, talosanga. Hallelujah.
e te lo e. O le awala vave ale so ta i tangata sei fua ma le atua. O le tatalu. E fi so ta i lo tangata i le atua. E fi so ta i ala tatalu. Ale na fai e tangata i rewa i kalisia le. Le ana manu malo ina mai pe teu. I lana langa. Talo talonga. Talo. Mafutanga ma le atua. O le mafutanga a tangata tatonu mafutanga le. E lo se mafutanga whaare pāti o le. Whaporkiki le ai. O le mafutanga a tangata tatonu. Tu maura o onga. A onga ya ke wisi sumalona malo na o mai apostolo. Lua. Mafuta fatasi. Fa malo sili siusu le siusu. O le ato o le whaarfan. Reizalo o le ato o le mwhaiuna o mai fatasi. Ma le tofu te whinga la areto. O lo mwhailere hau sewa tu lisi tangata. Alleluia. Ma wha manatu. Le mata tia le taulanga na sami Yesu Kiriso. Langa le taulanga wha maina wha o ngā ina le tino. O le totu. Ma le seifua. I le malea. Talo talonga. Mai fatasi. Tatu talo. Tatu tu fatasi no mare tu. Mana ianga yo inga le ua i kalisia le na maua mai i mai le aso Pentekoso. Whaipo e fatu. Wo o whaile whewhi tangata uma. Ua whaia fwoi e le au apostolo. Ba venga whai longa e tele. O le whewhi le taua i. Ele o se whewhi ngale. O te whatu saina le whewhi le taua i. O le maofa. Whai mai ua mato i maofa le tolu wafe lea po tangata. O le ua i kalisia lea. O le au lotu lea. I vāvenga. Uma whai ona whai e le au apostolo. Praise the Lord. Au vāvenga ni. Sa tele na monu mawine tangata. Mai a ke wiso Yesu ra o ia lava ia. Ai ina wo o la sol Pentekoso. Fatu muina la uso o ene mana renga pa ia. Ma ofa lo telo tangata ina o mai falta. Ina o la tumun mawina. O ma fai ona fatino ina. E apostolo nei po e munu. O so o ke Yesu. Ia vāvenga. Praise the Lord. Fai tatu ma vāvenga. Be a miracle. Tono tatu ainga. Tono tatu sisioma. Fai a vei tatu ni vāvenga. Alleluia. Ma koe whaatatu wina i tangata i utali ina whautanga. Ma lato mauwha, ina o lato muna maptino ina. O lo whaatino ina e apostolo ni vāvenga. E le o le vāvenga mai le ngō pā ala, po le ngō Herota, po le ngō Pilato, po sisi la vengoa. Ai o vāvenga mai le suafa o ke riso Yesu ar tupon malo. I eleli. Whai o pe whasu ma wha. Ua whaatasia foi o e ua whaatuatua umalawa. Ua tu tele a latou mea umalawa. Praise God. All the believers were together and had everything in common. Mantua mafutanga lea o mafutanga a tangata tatonu. O mafutanga al whanau le atua. O mafutanga a suri o malo le atua. O mafutanga a pasa o malo le atua. O mafutanga sitiseni o malo le atua. Afa mai wa tu whaatasia i latou. Ua mawhai ono mai latou mai ese tu o Israel ue o mai. Au mawhai ono mai whaatasi. O e ua whaatuatua. Praise the Lord. E tasi are mea ua mawhaatasi e. Ua mawhai ona tu ulo latou whaatutuanga mano latou tatununga. I le tangata leo ke riso Yesu. Lea ea o ao e lau apostolo. Whemai. Ua tu tele a latou mea umalawa. They had everything in common. Tasi are mele o mai whaatasi tangata lea. Le ima se whaatu I ese, le ise loto I ese mai, le ise loto e whapena ona te o mai whaatasi. I le loto e tasi. In common. Tasi an mafuanga.
Wala ino me whaatasi. E leo Peter, e leo Ioane, e leo Toma, e leo Matayu. Ai o ke riso Yesu i tangata le tala i apostolo ni. Ke riso Yesu le ana whamaina ma liu ma toi tūmai. Ma mori mautino ina e apostolo. E ave ani e le tangata lo ke riso Yesu le. O le mana ia ian whenua mai whaatasi. I le pongai e tasi, i le aunga e tasi, i le mafuanga e tasi. Pe o le atalea, a ore ua ekalesia, o tangata o le whatu amanu malo ina mai, e le raunga mua a tangata ni o pete. Ai o mai whaatasi, ono lea, suafo ke riso Yesu o le tupon malo. Aleluia, o le mana ia se mafutanga e whenua mai whaatasi. I le suafa e tasi, i le mafuanga e tasi, i le malo e tasi. E le se fatu ese, e le se wha lave. Ale ele ngongo sa ele ngasu. Ma foi sa. Foi no mai fatasi. Ono tanga toke Yesu. Ono wa mati le tila la var fa. Ya ke Yesu. Ai le utatu. Mai rola e foi podima. Wa fa tau foi pe fasu ma lima. Wa fa tau watu foi. O la tu fanua ma loa. Ma ua tufa le tau o ia mea i tangata uma ua whaata tau i le matiwa o tangata a hewa ai laia o mai whaatasi a hewa mai ua te o tangata ni ma whaata watua latu o loa o mea o latu lima ma ua merita o na tufa la i e matiwa o fōringa wa ai o atangia mai ei. Le suinga o langa. O le toru wafe leo tali eina ke riso Yesu. Aleluia. Ieleli. O leo tatu wa ai ile o langa suia. Whai mai wam whai ona la tua mai. Sau le kaka. Whatau me ora o ia na nima. Moai. E servai e mati. Era o purpose na le na fio me ke Yesu. E au auna mo mati. Ale ele o me e se apostolo ma o ngai ke Yesu. A ole o tatu mo mo tsuina. Ina o mfai no atu to ba felia. Ma fa ta watu lo. Mo meta. Tu fa mo mati. No ma tu ala ir fasile de tasia. Tabu ele ama ona ni sawi Yesu Kristo. Ma te long ta pe sumarifa. Le o oi, sare me o te ma waile o life apa. E me Yesu. A mana o ato to ma lelo wan. Fa ta wo me. A watu ye mativa. A watu ye mati. Lea la ya tani i. Praise the Lord. Are wo tangata ia. Malatu o lo fata. O mata tu fai mati. Ia leli. A tala le Yesu na faile. Tablele ama o. A o le bota to va. Mo ma fai ona mun tai ia. Le to wa felia o le wa e kalesia. Na mawa ila so pentecost. Praise the Lord. Ia leli. O fōring wa ai o langa suia o tangata nei. E ma se sinko e fōi menga i le o langa sai ai. Aia, wa mafuta fatasi. Wa ioe fatasi. Wa marilie fatasi. I lalo le mta upu o le onga ya ke riso Yesu o le tupon malo. Aleluia. Ole o langa suia le utatu mon mawina. I le mafutanga le tangata tantonu. O to wa fele le musto wa fin tadon. Ai ina wa fio mayangang pa ia fa tunguina pe teru mo so. O apostol la unga. Suia lo nga lo to tangata ni. Mai dengan wenga pa ia. Aleluia. Mai fa sumare ono. Wala tu no nofu pe male lo to ngatasi. Ile marumadu, ile aso, male aso. Wa tofi fo ile areto ile fale, male fale. Wala tu ai, ala tu me ai,
ma le fia, ma le loto wha maoni. O le loto nga tasi le mo tangata ni, e le uma le loto nga tasi le taimi o le au so, po le au apostolo, i le aso na whata tali e, le fio mai ngang pa ia, i le aso le pentikoso, le ai, e li whapena fio mai roa ngang pa ia, ma lepe no le loto nga tasi lea, sai i le au so. O tala fia, na maua le tolu wafere le loto nga tasi lea, sai i le au so. Alea, tolu wafe tangata, tolu wafe loto ese. Afe mea, wala tu no nofo pea ma le loto matasi. Te lo e tātou whana o le atua. O le whaingo fie on tātou au nei le atua whātasi. Ina o tātou loto matasi. Ese lo loto. Hallelujah. Whainga tāi o na au nei le atua. I lalo le mta upule o loto fi ese. A loto matasi. I whamanu ia i le atua. No nofo pea ma le loto matasi. Loto matasi le sai au so. Leo pasi mai i toba fe lo i Galicia. O lo mau pea. O lo nga lue pele loto le loto matasi. Manacho tasi. Loto tasi. Mafofo tasi. Tasi ana unga tau lau mai. O le mata upu tau ya ke usu Yesu tupu malo. Wala tonga luen man i le aso ma le aso. Aleluia. Moi lo tamani no nofo man. Sa ilo tabuta, o fie no la tufai mea. Se o whareli. Ale, o vai sule o tangateia, o mafutanga o e tanton. Ea, man mafoisea, o man malue fio mai Yesu ke wisa mafuta mon tangata. Tofi a reto i lea fale ma lea fale. O la tola o nanga. Know how to serve one another. Lo au natu. Na o ke wiso ai o na sid galia. Ma o le whaatata inga siri fo ina wheki usore o ala nea. Tofi atu la reto. Praise the Lord. A o mea ia na mata wina o so i le aso o le paseka o te paseka. E le isau Yesu ma au natu o so tofi reto. Praise the Lord. O mafutanga o e tatu. I le ngata e loto tasi. Na lue fatasi. Fa mai fona ia. Sai ai le fia ma le loto fa maoni. Tangata ni kelo oi. Le sile mea i telinga. Na misi le ola au na le tangata. Tato. O le au na ma loto fia. Ma le au na ma loto fa maoni. Eisaro. Pe va ai mai, pe le va ai mai, pe lo mai, pe le lo mai, pe amana ia mai tangata pe le mani. E au na lava marfifia man loto fa mau. Pei o le manuia lea, le movement lea, le mau e lua e karisia. Au na pea man loto fifia. Au na man loto fa mau. Aleluia. Marfa ipun munmuri. Wala tau i vi atu i le tua. Ma wala faina le nu umalava. Ua whaopopoina i le kale sia le li i aso whaiso. O e ua whaolaina. Wala tu vi i le tua, ke lo e tolu wawhedea. Ai longa i esesi, ngai lo vi i le tua i lawa ke mio masaule leo langa i tua. Ai ina ua suia leo langa e ale ngalue mea ngapa ia i le lau ngā pete. Maua le mafutanga le a e tatu. Awa i lo praise the Lord. O i lo patini. O i lo sini. Mafusia. O mea ia le whaitono mafutangarea. Hallelujah. Vivi i le tua. Vi ia le tua i mea umatatu te whai. Pea no whai atu. E leo tatu a o ia. O mafutanga a e tatu. E mau aere vi inga le tua, aere vi inga tangata taito tasi. Aere vi inga peteu, aere vi inga le apostol. Por mafutanga e tatonu e mawai marvi inga le tua. Aleluia. Iareli. Aere me mani ele i. Fa mai walo faina fo ele nu umalava.
Te lo e una le atua. E le tau matia e le tau ilo e. E le fisiringi awe. E loa e tangata le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Albe mana ia le ili le lenga mulumuli ia fa ipule fa so fitu. Ua fa opopoina le kale si ele li aso fa so. O e ua fa holaina. Ele ingata i tolu wa felea tangata fa holaina. Praise the Lord. Mana ia fa moina mai o bra pule. Ele ingata i tolu wa felea na man malo ina la nga petu. Ina fa holaina af mea. O fa opopoina. Mo sea o mafutanga le ai taton o le mumele i atangata o e taton. Hallelujah. Le ai se fa la velave le se fa tu ese ea tasi loto ngalue tasi manatu na faina mai fa tasi tu mau ila o nga ya ke usu isu yereri ma futa fa tasi ya ile marus anga mafutanga. Praise the Lord. If mea na fa upopoina. E lo au ngale na fio me ke wisisu. Ina ia fa upopoina tangata anga ina malo le tu. Ala dia. Le movement nea o le roi karisia. Fa upopoina. O le asea o ngata ua mo tatu. Mai fai upuni. O le mafutanga ni o mafutanga e taton. E mwhai anai loa. Loa isu. Loa ke wiso. Loa ngampi. Ai o fōringa wa aia. Mawinga wa aia. E le mwhai ngā tangia mai ei. O le tangata taton. A o ata i ero tatu wa aia ei mai ei mafutanga rea. O le tū mau. Tu mau upu ya ki wisisu. Ma faina mafuta fatasi. Ele faifu e lesi. Ami fatasi. Ma faina au na lesi. Ele tusi le mo lesi. O lesi tofi. Ikusa o mata tu tofi. Ele fa peo mo lunga lesi tofi. Faina ngal lu fatasi. Tatalo fatasi. Mafuta fatasi. Ngaru lue fatasi. Ile loto ngatasi. Manatu etasi. Anganga etasi. E fatumtumu ya ke wisu. Malona malo. Ile malea. On mafutanga le fifie na fulful manmat. Hallelujah. Marisime mane yele. On mafutanga e tato. E au na fifia. E au na man loto fa mal. Ai le au na fa u. Hallelujah. Ai fa mai. O tangata foi nga o vi inga me efa. Vi inga le tua e vi inga le tangata. E vi inga tato. Vi inga le tua. Ai fa mai o lo fa tupitele inga. O fi aula le mo tato. O mafutanga a tangata tato. E tu mau upu. E ngā lue fatasi. E mafuta fatasi. E loto ngatasi. E mafuta talo. E mafuta vi inga le tu. E ngau auna maloto fifia. Au auna maloto fa mau. Ia tato fatai taila iei. Ile ata leo tato hawa mai I lua I karisi. Tato tangata malo. Tato te au na fo. Tato te au na I le tupu malo. Le tala leila. Le na au mai au apostol. E lo ila le whanau mai ei. Ia tato lade. Leo o me tala lea ti tato. Ma fu mai sea. Le leile mafutanga le tangata tato mai te anta. O puna mo tato. Maru se au na mo tato. Tato tangata malo. Tu mauru. Au na fifi. Au na maloto. Pa ma. O tato fayeme o mavi ia ile tua. Hallelujah. Pena fayatu masaneno faytala dia.
ele o tatu, auia. It's not us. It's not me. It's not us. That's him. E tupu malo. Amanuia mai le tu e lo finangalo. Ya pamalo si au pea le pole tu e tiracho. Awal tacho o unanga. Ile atua mano na malo. After I tell it up to ma umale. Fi au fa malo si au sa fa soi nelo o nei. Tailo so swani ma. Tailo fa tasi ma. Talo ia ola ma tu maulo upu. Yo matu tangata. Ia matu tu mau yo o. Ia matu ngā lue maloto fifia, maloto utasi, maloto whamau. Ia matu whaia mea ume vi ia utama. Ina ia mawhai ono tō sina mai a nganga o e leilo. Ma whaalau te leina. E malo o e ki usisu. Whamanuia mai le misiona, le Christ Kingdom Ambassadors. Whamanuia i utangata. Whamanuia fo itama. Pukala mea la penao na so mai. Ia ilo whaunga, ia ilo suswani na pai. Mai te ilo vi inga nei se o whawha. Amen. So for me manuia, waftai, God bless. Oh,
Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.